Yeru te cogerá hasta correr. Yeru irá jae te cogerá yeka. Te cogerá ayete I oya te correr. Aeyu te ko nyenya kutia. Ambuel te comparete y puede cocañaku aeyu abi. Yera aepeti ko apu amo natoi oi oyapu ae yaku ijeru naare ta e ambue agu ae oya agu aoya te ko yera yera ae te ko achu ae pota ae manae yeka agu kona apuntepu yebebe iwirupa ari onyodie nyodie pa nye nanya kwere hae anyatenda hae meramente bae pora ikatu teko pora yau amu nyeru kira ikatu dia jeko dia cha ara ate tak kwere dia cha onyomenge teko kwere. La poesía, la libertad y las culturas. La poesía es el sueño de la libertad de los pueblos y de las culturas, sin el grillete de las dominaciones y de los avasallamientos abiertos o solapados. La poesía es una aquí y allá y en todas partes. Es la voz de los sin voz, sea soterrado o libre. La poesía es el sueño universal, es la utopía de un mundo mejor, en la libertad de las palabras. En el universo está todo relacionado. La armonía de las almas y de los corazones no es tan solo un bello sueño. Todo es posible en el espacio del bien. La poesía no tiene frontera, sobrepasa los tiempos y los espacios. Se mimetiza en el pueblo y se indigna ante la injusticia. Onyancha el coro bae hachunha mano teko achuni. Yorayoapu teko yera ateko bae teepu. Akatundo kukai bae obea gachigame aviño dobutai ni mano ribe aete teiteko mangun merami amano yo achate ko giraku aito chubiteko yepulun chakka teko yepulun hae pona rewa akatu teko girako yeputian pecha ibarete ni ejeru giraku teko giraku te coñe de I, de qua, ambo cha, ambo epu, bae pona. Ambo eta, bae pona, rewa. Ujar bio de jako, ye acha, hata pe abi. Ahe ko pona, punyam pai, nawat pai. Ye ko pona, ye ko jana. Nyamano, anye te I. Ambo ereko, ta tenta, peru, powi, rewa, gupu. Te wachu, el guapo a ella te cocuero, vea o cateco, un man cuero, vea un cañe, dirá un man, vea ye, capura ya, te yo no va a pura. Agoniza y muere con las personas en la defensa de las libertades y de los derechos, pero no se instala en el dolor, ni se queda en la oscuridad de la muerte. Es como la semilla que muere y se transforma de muerte a vida, vuelve a brotar y se transforma en crisálida de luz, en crisálida de esperanza. Así como la libertad aún entre rejas se vuelve más fuerte. En la poesía y en la libertad, las culturas comparten los conocimientos y se multiplican los saberes y se construye
las almas y los corazones. Muchas